den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Televidente un felis mainta y bon bini den awe riba e djarason aki diestres di januari. Cambia nos ta bay comparti un ora di informacion, un ora di intercambio di alegria pa asina hunto nos por bira mas sabi riba e djarason aki. Rexon un felis mainta na bo. Bon dia Sagney, bon dia famianan di Dutch Caribbean Television. Bon bini den un otro edicion di Awe. Y mi tambe ta awe pa nos por entretene boso cu tur e informacionnan educativo cu nos tin awe pa bosnan por disfruta di dje. Yes, great cu nos por ta hunto un bia mas. Semper mi ta gusta e combinacion. Dus mi ta mi ta hopi curioso pa wak mirando e topico cu nos ta bay trata awe mainta con nos ta bay intercambia riba esaki. De keda bay ta stabil. Manera semper. Algo interesante sigur e ta. Zuiver als een stuiver. Sí. Ok, un felis mainta, merdia, atardi, anochi, felis marduga. Na bo ku ta sigui nos awe na kualke parti di mundu, for di Boneiru, Kòrsou, Aruba, Saba, Statia, Hulanda, Merka. Tur esnan tambe live atraves dje página di Facebook di Dutch Caribbean TV. Kòrda bon bo por sigui nos tambe via nos página di Instagram ku ta Awe Bonaire pa asina bo por haña un par di behind the scenes Di ayera tabata sumamente great i interesante pa wak. I si bo tin algu ku bo ke kompartí ku nos, bo por komuniká esaki ku nos atraves di awebonair at gmail dot com. Rex a koba ayera ku ku e programa? Era bay bon. Tabata interesante, tabata great. Nos a saka afó basta informashon, algun ku mi ta sa kaba, algun ku mi a konosé. I mas ku klaro awor aki ta pa traha riba nan. Exacto. Traha riba puntonan interesante ku e nan papia di dje, anto tres'é dilanti i ya, kuminsá krea mas. Contenido local, Contenido wanneer local, boso a sí, crece sí, ayera. sí, sí. Actornan sigur. Actornan. Mayornan sigur yu nan a actua, cuminsa laga nan pa prepara den camara pa nan no vries. Dus train nan, train nan. Exactamente. Nos ta conta nan cu nos a keda papia aki den te lat, no? No, no, nos no bisa nan esey. Sí, no. Nos a papia un ora casi, sí, un ora largo despues di De kere si programa. nos ta tin otro afspraak, nos mente lo a contra nos. Corecto. Bon, great pa nos ban comunica cu bo tambe. Uf, e casonan di covid diesnuebe pa isla di Boneiru, si mi ta bisa uf pasobra ta hopi cos ta bezig ta tuma lugar rondom di e situacion di e casonan di covid diesnuebe. Laga nos presenta prome cifranan y despues nos ban labora un rato riba esaki. E cifranan oficial mi tin cu bisa, pasobra si tin mas cifra pero laga nos tene nos mes n'e cifranan oficial cu gobierno di Boneiru a traves di Departamento di Salubridad Publico ta comunica ku nos. Bueno, pa loke ta trata e kasonan di Covid diesnuebe, Boneiru tin shin diesocho kaso aktivo. Awe dies, no, ku ta ayera, riba diesdos di yanüari, di e bintikuater nan, e bintikuater resultadonan di tèst pa Covid diesnuebe a drenta, sinku a resultá di ta positivo. No ta tur resultado di tèst ta konosí ainda. Ocho persona mas a rekuperá for di ayera, tin dos persona hospitalisá pa motibu di Covid diesnuebe. I mas ku klaro mi ta kere sigur sigur esnan ku tin e ta sinti e sintomanan manera nos a menshoná tur bia di nobo, tosamentu, dole garganta, punda sinti holó di kuminda enzovoorts enzovoorts. Tuma kontakto ku e personanan konserní na e number sero ocho shen sero ocho shen. Keda na kas, hasi yamada i nan mes lo akudí serka bo pa asina tuma e medidanan nesesario pa evitá ku e covid ta sigui plama rònt Boneiru. Un di kesei tambe nos ke trese dilanti pa kuida bo mes, pa nos por kuida otro. No hasi koe deskabeyá i kos di orguyo, mi ke sali, mi ke sali. Kuida bo mes pa nos por kuida otro, pa asina nos por yega sikiera Valentine's Day bo sa, pafora di kas. So Valentine's Day riba den kas será tambe ta un struggle. Bon, depende pa ken. I'm just saying, depende Bon, pa si, ken. sa kende bo tin rason si. Si, Si, no. depende pa Awo ken. si mi Valentine ta den kas, ta kla. Si e ta Amplia un tiki mas. pafó e kas. Amplia un tiki mas. No, no, wak. Si mi Valentine. Si. Valentine bo ta pas'é ku e persona ku bo ta stima na e momento ei. Ya no sa Korekto. ku a hasié. Algu entre hòmber ku muhé, pero nos bisa ta algu amoroso, no? Si Sí, mi sí. si mi Valentine pe aña kita mi yunan, anto nan ta biba ku mi den kas, anto nos tin lockdown, toke de keda òf whatever ku nan disidí di Ta yama, ta dushi. pluspunt, sí, Juist. sí, Pero sí, si sí, e sí. Valentine no ta biba den e kuater murayanan ku ami ta biba, anto tin toke de keda, e rei, Sí, nos ta bai òf toke di lockdown, telefòn. en ta minkel sí. It doesn't matter, un dia, dos dia. Pero si nan no ta. Wak, pero e telefòn ta kustumber kaba si Valentine ta pafó e kas. Well, si, esei si. Laga nos Esei tene si. tena. Laga e tena. Pero si mi ke elaborá un ratu riba e echo ku nos ta mira ku for di ora yanüari a habri, tin hopi mas tantu kaso a bin na Boneiru relashoná ku Covid 19. I awor aki anteayera nan a kue un persona enkarselá pa motibu ku el a organisá un fiesta. Korekto. I nan ke bai persiguié paso el a pone bida di hende na peliger. Korekto. Awor mi pregunta spesífikamente ta, ta e so organisá fiesta? Ta e persona aki so a pone bida di hende na peliger? Ta dia 26 desèmber so ta tin fiesta ku a pone ku e kasonan di covid na Boneiru a oumentá i ta oumentando? Ta tin hopi kos mas ta tuma Bo a lugar. komprendé? Sí, Des sí. kiko ta e problema òf e punto spesífiko ku e kaso aki? Korekto. Esei esei ta e pregunta ku ami tin personalmente anto ku lo mi ke ya pa sea gezaghebber Ministerio Públiko por duna un splikashon mas amplio Amplio. di kon nan a aktua di e manera ku nan a aktua riba e kaso aki spesífiko. Paso si no e ta Oké. keda komo algu ku no ta hustu. Sí, i e problema tambe ta ku el a wòrdu, despensa, el a wòrdu publiká. Ya. El a wòrdu publiká, despensa, abiertamente, anto una bes bo hasi esei, bo ta demostrando ku bo no ta interesá bo pa e puntonan ku gezaghebber ta dilanti, entre otro. Juist. Pues, si bo publik'é anto bo ta hasiel tòg, esei ta nifiká ku bo ta mustrando, demostrando ku I don't care. Anto por ta esei tabata un di e stapnan ku el a tuma ku no tabata esun mas mihó na e momento ei. Pasobra sigur sigur tabata tin hopi aktividat ta tuma lugá durante dia 25 di desèmber te ku 1 di yanüari, 2 di yanüari. Pero e punto ku nan a enkarsel'é pa mas investigashon ta ku el a pone bida di hende na peliger. E no tabata paso el a broadcast nada riba media sosial òf mustra kon dushi kon bon su bida ta. E dus e rei si ta esei ta e motibu di kon bo a enkarsel'é ta tin mas otro kos ku a tuma lugá ku a pone bida di mas hende na peliger. Anto e rei di kon bo no ta kue nan enkarselá nan tambe pa investigashon. Dus e ta sinti un tiki midi ku dos midí. Korekto. Fo'i mi punt di bista. Dus e ta importante pa nos ban wak ku e kaso aki ta sigui, pero mane bo bisa Rexel laga nos ban kuida, kuida nos mes pa asina konhuntamente nos por kuida otro. Bon, elaborá riba e punto aki tambe laga nos ban mesora riba nos tópiko di awe, paso te ainda segun mi un palabra so mi usa ku no ta papiamentu. Si mi por trace back of bisa nos den chat live si mi a usa mas oh live baba bibu Biba ha si mi a usa mas palabra ku no ta na e idioma papiamentu. Nos ta papia papiamentu awe Rexon? Puru papiamentu. Bon ya puru mi sa pasobra mi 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 ta abil pa papia puru papiamentu mi ta bisa esei si for dje ora aki. Nos por si ta simplemente nos tin ku usa nos mente un tiki mas fuerte anto nos ta papia puru papiamentu. Puru Simplemente papiamentu. Si? Si. Ok. Lo mi bai tra riba dje, lo mi, sigur mi ta purba hopi si, pero tin bia e idi e e palabranan na otro idioma ta bini dilanti, anto ki Automaticamente. si, anto kisas e komo mi a kustumá usa nan, e ta hasi komo si fuera e e tin nan, E a mi tin nan, punti lenga, korekto. manera nos ta bisa. Pero e importansia di idioma materno. Nos a tene hopi profesornan, Personanan ku ta para pa idioma splika, ekspertonan splika e importansia di idioma materno. Pero nos a topa e video aki, nos ke kompartí ku bo tambe obviamente. Ban wak e. Bonsoir, je m'appelle Hans Hessou et aujourd'hui je voudrais vous parler à propos de l'importance de votre langue maternelle. Good evening, my name is Hans Hessou and tonight I'd like to talk to you about the importance of your mother tongue. I'd like to start off with something Nelson Mandela once said. He said, if you talk to a man in a language he understands, that goes to his head. If you talk to him in his language, that goes to his heart. This is a quote I believe is meant for all of us and relates to what I'm going to talk to you about today. Now, how many of you have English as a second language? Okay, now how many of you use English more than you do your first language? I'm not gonna lie, I do too. I'd like to tell you guys all a story. Back when I used to live in Canada, in Quebec, I used to see my cousin all the time. He came over all the time, and we spoke French because that was our native language. He was learning English at the time, but I wasn't, so I didn't know a word of English. A couple years went by, we didn't see each other, and that's when I moved to Ghana in Africa. And that's when I had to learn how to speak English. I remember that year, I went back to Canada during the summer, and he came over for a visit once. The most shocking thing happened when he came over. He could barely speak French anymore. I mean, I didn't know how that was possible. I mean, do you guys ever think you could forget your first language? No, because it's not really something we ever concern ourselves about or ever think is going to happen to us until it does. I remember that day I made a promise to myself I would never forget my first language. French, it was stuck in here and it wasn't about to come out. The sad truth about this whole thing is I wasn't really able to keep up with that promise. I mean, yeah, I still speak French just fine, but come on. My writing skills are rusty and sometimes I have troubles remembering the simplest of words. And that's really not how it's supposed to be. Now, a lot of you guys might ask, how does this relate to us? Why is this relevant? Why is this important? Well, let's take a look at international students. Let's take a look at us. Most of us have been to many different schools on different continents. We've picked up on different cultures, different languages. That's great, that's wonderful, but what about your culture? Or what about your language? Are they not just as important? Many international students probably plan to return home at some point in their lives to continue their education. And that's one of the main reasons right there you need to make sure there are no gaps in your first language. Research has shown that students who have English as a second language and tend to neglect their first language often end up suffering from identity loss and alienations from your parents, your grandparents, and your family back in your home country. I mean, not many of us think about it much, but losing your first language is more than just losing your language. You're losing a connection that you have to your family members. And I don't know about you guys, but disappointing my grandmother is about the last thing I want to do. Research have shown just how much more you can learn if you were to retain your first language. According to the Intercultural Development Research Association, students who have English as a second language and keep nurturing and furthering the advances of their first language often end up having a higher academic achievements than students who study English at the expense of their first language. Bon, e importancia di idioma materno ta asina importante cu nos ta mira cu den na diferente parti na mundo caminda e idioma materno no ta un idioma internacional of un idioma cu ta conoci na hopi parti di mundo tin un lucha pa por mantene e idioma aki bibo y entre nan nos tambe cu ta papia papiamentu of papiamento tambe ta lucha pa por mantene nos idioma materno bibu. Bon, nos tin nos rekomendashon di awe tambe relashoná ku nos tópiko di awe, anto nos rekomendashon ta Babel. Ban chèk'e. Richard, why did we come here? Alone. Alone. In the beginning, all the Lord's people from all parts of the world spoke one language. Nothing they proposed was impossible for them. What's wrong? Wife's been hurt. Is anybody a doctor? Is there a doctor? Help! I need your help. Help! But fearing what the spirit of man could accomplish, the Lord said, Let us go down and confuse their language so that they may not understand one another's speech. I need to call my embassy. Where are you? Where are we? I don't know. I, I don't I don't know. The shooting of an American tourist has sparked an international incident. It's all over the news. Everybody is paying attention. We're doing everything we can. I want to talk to the kids. I'm going to talk to them. This is an emergency. Cancel your son's wedding. Can anyone come to take care of the kids? Listen, this is urgent, okay? Where are you headed today? Mexico. Who are they? I'm, I'm in charge of them. Sir, I'm going to ask you to step out the vehicle. Why? You will step I, I out can the explain. vehicle. Can I explain? Do as you're told. They refused to acknowledge that this was an act of terrorism. We will find these people, whoever they are, we will find them. アメリカ人旅行者が銃撃された事件で容疑者の身柄が拘束されました。 وقع اليوم حادث قرب ناري حيث أصيبت امرأة E video di rekomendashon ku nos tin Babel pa tur hende por bai disfrutá di esaki. Esaki sigur sigur ta un pelíkula hopi great, tremendo ku nos a mi mes a yega wak un bia un bia kaba i mi ta rekomendá sinseramente bai wak. E pelíkula aki ta hopi bon. Bueno nos ta sigui mesora ku e no kita bo opinion promé ku nos sigui kita bo opinion di e trailer aki. E ta mustra hopi interesante, e ta e ta mustra yamativo i e ta laga mi puntra mi mes kiko ta bay pasa ku e señora ku nan a tira. Pero ya si bo bisa mi rei N tin net pa mi bay wak. No tin motibu pa mi bay wak Korekto. e pelikula mas. I pa e motibu ei mes mi no a menshoné. Yes. Dus bay wak e. Yes, no mi ta bay wak e. Ok, nos ta sigui mesora ku e programa, nos ta bay parti pronóstiko di tempu. E pronóstiko di tempu pa Boneiru di djarason te ku djawev 14 di yanüari 2021, Okashonalmente shelu ta nublá i ku chèns pa un tiki awaseru. Awe i mañan tin tin chèns pa awaseru. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 30 grado Celsius. E temperatura mínimo lo ta mas o ménos 25 grado Celsius. E bientu oost ta moderá te basta fuerte 4.5. Altura di olanan un pa un meter sinku pa dos meter sinku, kual ta sinku pa shete pia, i e altura di olanan ta válido pa laman grandi. Esei ta komprendibel ora nan splika ku e laman grandi i no e nan ke mende mas afó i no na kantu. Si tin hende ki puntra mi kiko nan ke mende ku e olanan ta válido pa laman grandi. Esei splika ora bo ta por ta un kilometer for di kosta i nan ta laman grandi, anto ora bo ta mas na kantu e olanan ta gewoon normal. Dus esei ta pa esnan Ora ku. mi drenta awa e mi ta haña e efekto di un metro i mei Na di kosta ola no. na kosta, seka na kantu, ma Sí, nos ta bisa. segun E nos pronóstiko komprendé, sí. ku nos. Ok. Interesante, no? Sí. Es En serio, si interesante. mi tin boto piskadó chikitu mi mester tene kuenta ora mi bai piska un tiki mas den laman grandi Sí. ku E olanan por ta un tiki, Bo ta manera haña ta bisa ola di robusto. pelikula. Sí. Kon nan ta bisa? Robusto. Robusto, ok. E tambe ta Ami papiamento. papiamento. Nos ta siña, nos ta siña Sí, otro. sí, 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 nos ta siña sí. otro palabranan. Robusto ta papiamento? Robusto Sí. ta papiamento. Bai kue, bai kue bo, bo buki kora. Bo laga nos bai pa un pausa liye, Rex, pasobra nos invitado ta ei kaba i awe nos ta ban kombersá. Nan ta bisa professor, experto. Nos a laga mi explica nos mas aki rato exactamente con nos tin cu dirigi su mes ta dje despues di e logro grandisimo cu a tuma lugar un par di siman pasa. Nos ta bek un dje un bes cu nos invitado papiando di nos topico, idioma papiamento. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Pa curso di Public Speaking, Public Relation, Presentation Techniques, Interview Techniques, un bon team building, bo promocionnan na nivel, Eagle Eye Media, communication at its best. Brandaris Café ta ofresé un variedat di desayuno i lunch. Bo por haña pan drechá, sòpi, snacks i e famoso panini. Pa e mihó servisio i kalidat, pasa na Brandaris Café di djaluna pa djasabra di mitar di shete meinta pa dos or djatardi. Inmortalisá bo momentu, bo kasamentu, bo momentu importante ku bo yu, un potrèt kulinario òf. bo video pa promoshoná bo empresa. Pa tur esaki no tin mihó ku Eric Alvarez Production. Pa tur tipo di kabei, Peruvian 100% Human Hair òf kabei pa peña braids, twist, produkto pa kabei i mas, na Fancy and Beauty Affairs Bonaire bo mester ta. Tambe pa sapatu, tas i asesorio hopi bunita. Pasa serka nos i lo bo keda enkantá! Fancy and Beauty Affairs Bonaire ta situá N'e kompleho antes Morfoles. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. I nos ta bek den bo programa awe riba djarason diestres di yanüari i manera nos ta bisa nos topiko di awe ta idioma papiamentu i ken mas mihó pa nos ban kombersá kuné awe mehinta ku e persona ya ami ta konsider'é professor pero e di no antes ta Dòkter Randers pero en todo kaso e promé i pa nos ta un honor i un privilegio di tene huntu ku nos pa nos ban kombersá ku Eidy Carolina Master den Papiamentu. Ya pa mi jefrouw, mi ke maba yama jefrouw hopi tempo di bida jefrouw des e te esei esun ta sali mas facil laga nos bisa jefrouw un felis meinti bon bini den awe. Bon dia, danki pa e invitashon. Kontento di ta aki den un ratu. Na great. Rex abo tambe ke pa bisa jefrouw. Ora mi ta antoha pa mi bisa ta mama di Sammy. Ta mama di Sammy. Bon dia jefrouw, bon bini den programa i pabien di mi parti tambe. Yes. Nos tin Jefrouw Carolina, manera hopi nos conoce, a gradua un par di siman pasa como Master en Papiamento. Esey ta significa bo tin e parti di Bachelor, anto manera mi a bisa rato pasa, antes nos tabata mira nan Doctoranders, pero e ta casi casi mitar stap pa yega Professor. Nos tin wak, por ta tin cu haci un investigacion anto boeps bam e ta Professor. Nos por wak mas aki rato sa mester esey ta su deseo naturalmente. Juffrouw, di dikon idioma papiamentu? Nan nos kuminsá ku esei. Bon, laat mi kuminsá bisa pasobra ku hopi hende ta kere ta na idioma papiamentu mi a kuminsá, pero originalmente mi ta dosente di hulandes i ingles, asina mi a drenta SGB, pero ya mi a kuminsá interesá e tempu ei tabatin un kurso di LO, papiamentu, ya mi a haña hopi interesante pa bo hasi bo mes idioma, ya di mes mi gusta. Pa mi tur idioma ta idioma, pero mi haña un, ya, un reto interesante. Despues mi a a bia e oportunidat di una pa hasi e, manera ta bisa e bachelor, pa bo hasiel di dos grado. Ora mi a inscribi mi a bai e di dos grado eri. Despues a bini e otro reto pa e master. Aki na nan ku bo por a sinta aki na mes na Boneiru mes sigui hasi e estudio pero mi a bai e siguiente reto pero ya dikon papiamentu pasobra mi ta haya ku ya ta bo idioma materno anto dor di ta dosente di hulandes mi ta ripará ku e base di muchanan no t'ei ke men mi ta keda riba e teoria ku nan ta usa ku si bo no ta dominá bo mes idioma ta difisil pa bo dominá un otro anto bo ta mira ku Antes tur hende lo bisa, ey, pero e tempi antes ku seur ku frater ku tabata puta bo papel hulandes ku tabata mihó, pero kuantu a logra? Ke si bo bai wak un klas, kuantu mucha a logra den dje? Bo ta ripará ke kos no tabata e éksito ku nan ta papia di dje, ta krèm, manera sa krèm de la krèm, e tòpnan so a logra, ta esnan ku tabata mas sabí a logra. So, pasobra si mi wak mi bes bèk, muchanan ku tabata den klas huntu ku mi ta. Hopi tiki a yega hopi leu. Anto hopi pa motibu di idioma. Ke men p'esei pa mi tabata un reto, mi ta bisa pa bo siña bo mes idioma, bo ta dominá bo mes idioma, anto e otro idiomanan ta bira mas fásil ora pa bo siña. Pero jefrouw mes ta manera sali un tiki for di e e teoria, paso jefrouw ta papia papiamentu, pero tabata a kuminsá komo docente di ingles ku hulandes. Entonces ta mustra por ta bo mester tin afinidat pa idioma tambe. Ya, esei, ya, di mes bo mester tin afinidat pa idioma, anto bo mester tin afinidat pa duna lès tambe. Kimen tur eseinan ta otro, si. Pero e idioma, ya, e idioma papiamentu a ta atraé mi pasobra mi ta haña ku e ta un idioma hopi fásil kompará ku hulandes. Ora mi ta duna hulandes ku ingles, mi ta haña mas frustrante ku ora mi ta duna papiamentu. Pasobra papiamentu tin un lógika ora bo ta splik'é. Papiamentu tin un lógika ku ta fonológiko. Bo ta skibi loke bo ta tende. Niun idioma otro na mundu no ta hasié. Bo ta skibi loke bo ta tende. E e tin eksepshon den dje, pero e eksepshonnan ta asina tiki ku bo ta dominá e mayoria. Ke men asta si bo no ta dominá e parti mas difísil, e eksepshonnan, ke men di e parti mas grandi lo bo dominá. Pasobra bo ta haña manera muchanan ku ta bini di Hulanda, si nan dominá e promé parti di teoria, nan ta hasi hopi kos sin ta komprendé papiamentu kompletu. Dor di djis apliká. Sí, tin un lógika. Pero na hulandes, hopi bia mi ta splika e muchanan, bo ta buta un o na hulandes, awe por ta un o, awor e por ta un o, ora tin dos banda di otro ta mesun o. Papiamentu tin e o of e o. Hopi kla. Ke men bo mira e o ta e o. Dos opshon bo tin. O ta o. Ke men no tin diskushon tokante esei. Enton esei ta hasiel mas fásil. Mi a kuminsá gust'el pa duna tambe bo ta ripará ku e ta benefisiá e muchanan. Bo ta ripará ku ora bo splika algu den e idioma papiamentu, tin mucha ta bira bisa bo pasobra dor ku mi tin ingles i hulandes, hopi bia mi tin mi ta hasi e transferensia. Mi ta bisa na hulandes esaki, ta esaki ta ònderwèrp na hulandes. Ta asina ki ta hoofdgedachte. Anto bo ta mira ku nan ta manera, ah, awor ke men nan e mucha ta siñando e kosnan kontrali. Ke men ora nan kabe dal nan ku basta hulandes, e ora ei numa nan ta bay haña na papiamentu, anto no ta lógiko. Pasobra si bo wak ta nos aki nan den ABC ta e únikonan na mundu kaminda un mucha ta kuminsá ku otro idioma promé. Tur kaminda na mundu nan ta papia nan mes idioma. Ta aki banda nan so nos a hasié nèt kontrali di pensa ku ta mas mihó Pa laga nos yunan muchu chikí kuminsá papia chines dirèkt. Ke bende? Si, pasobra di baina nan por papia e palabra papiamentu, por ta nan no konosé terminologia mes, anto ya, nan ta dirèkt bo ta haya bo ku un otro idioma. So bo ta kòrda antes nos ta sinta den klas a o ku se, bo ta keda bisa e kosnan dor ku bo ta sabí, si bo ta bisa, bo ta siñ'é fásil bai, pero tin mucha ku nunka no a kapt'é te awe. I paso nan a bisa esta ta de versha bira nan a kòrd'é anto ya nan a sigui bai. Pasobra ku bo ta bisa ya e dominio di bo propio idioma ta hopi importante pasobra ku si ta un mucha na kas ku su mayornan no ta papia hopi kuné si nos ta honesto no tin hopi mayor ku ta komuniká ku nan yu ke men e mucha ta depende di skol so ke men ora yega skol e ta e ta esun ei pero esun otro di dje mes e no sa mes. Pero no solamente no ta comunica hopi cune, mi ta tuma mi mes como ehempel, ami no ta bon den papiamentu. Por ta un barbensa pero mi no por, mi lo mi no por splica mi yu con papiamentu ta hinca den otro. No, pero si bo ta papia cune ya ta suficiente, e ta bay pa e vocabulario di e yu. Comunicacion. Si, e comunicacion. Si un mucha cu ta papia hopi, hasta cu si, pasobra antes nos tampoco tabata por papiamentu. Niun hende ta, mi mayornan tampoco, niun hende tabata studia papiamentu, pero ta bai pa e arte di komunikashon, asta ku bo no ta bon den papiamentu, pero bo ta papia si. Ke men e sobrá skol lo yud'é kuné, ta meskos ke mucha hulandes tambe ta bon den hulandes, pero e gramatika ke kosnan ei ta na skol e ta siñ'é. Ke men e ta bai pa e echo pa bo ta papia, enton ku bo tin un vokabulario, ku sikiera bo sa kiko ta un muraya o un stul, ke men tin kosnan básiko ku muchanan no sa ora nan kuminsá Skol base kuminsá ku hulandes. Pero ora bo kue otro idioma, por ehèmpel nan tin materialnan ku ku por yuda nan. E mayor ku por ta no por òf no ta den e posishon di por yuda su yu, pasobra esei tambe bo tin. Tin mayor ku no ta den e posishon pa hasié, pero e ke pa su yu ta mas mihó kuné. Anto bo ta subi YouTube, bo ta haña di tur otro idioma. Ku eksepshon di papiamentu. No, ta straño, pasobra ami ta mira Henky leer papiamentu, mi ta mira Nini ta siña papiamentu. Tin un par di kos riba YouTube Awel lo ku ta. Sieg nei no sa ku e gana nan. Jefrouw bisa nos e nòmbernan, pasobra den awe nos por bai Nini ku nan. Tin un di Nini, anto tin un di Henky, esei ta mas tantu pa e hendenan ku ta hulandes tambe, pero e tin hopi kos ku hende papiamentu tambe ta siña. Ke men tin un par di, awor aki tin hopi hende ku ta butando kos riba YouTube. Tin di nan no ta por ta e papiamentu fonológiko, tin di nan ta arubiano, pero en todo kaso bo ta haña e vokabulario si. Ke men bo ta bo ta bo ta nan ta siña muchanan koló, forma, tin men kosnan básiko. Kon ta ke parti artikulashon mes papia loke ta trata papiamentu? Bon, artikulashon, ya, esei ta na kada lugá, pasobra nos tin papiamentu, ta di mes papiamentu, pasobra hopi bia hendenan ta konfundí bisa ku papiamentu ta un dialekto. Esei ta kompletamente robes, pasobra si bo tin un dialekto esei ke men ku bo tin un idioma mama, anto nos no tin. Ke nos no tin niun otro idioma riba papiamentu ku mi ta bisa mi ta papia, anto mi ta bai kas mi ta papia un un variante di dje. Manera na Hulanda bo tin hulandes, bo ta bai tin hende ta papia Fries, Limburgs, Brabants, si kosnan asina, ya ke men esei, pero papiamentu no tin niun idioma riba dje. Ke men papiamentu ta papiamentu. Bou di papiamentu bo tin dialekto. Pasobra ora bo ta haya e estilo di Kòrsou, Aruba, Boneiru, esei ta e variantenan. Anto ya, kada lugá tin nan sistema di papié. Boneiru tin su sistema, Kòrsou tin su sistema. Pero echo ta ku nos ta komprondé otro. Korekto. I e ta keda papiamentu. E ta keda papiamentu, si. Apas Apesar ku ta skibiel e otro tambe, e ta keda papiamentu. Sí, sí. Nan ta usa, Kòrsou, Aruba, Boneiru, nan tin palabranan ku nan ta usa otro. Korekto. Pero e ta keda papiamentu. Kimen nos por papia ku nan sin tin problema di komprondé. Men papiamentu ta keda papiamentu, pero e tin su variante. Su variante, ne. Maske ki palabra bo usa, e ta keda e mesun obheto òf e mesun nifikashon. Sí, sí, sí. Great, great. Ya, pasobra kada, ya, kada lugá tin e libertat, bo ta bisa, e kultura ku pa nan tin nan mes palabranan. Den nan cultura ke mester ta kita nada afo. Pero dikon nos no ta bin ku un beschaafd papiamento? Pasobra mi no sa ke palabra e ta na papiamentu. Ku bo tin ku bo tin un palabra pa telefòn pa tur hende ku ta papia papiamentu. Anto si Kòrsou ke yam'é ku bo ta bèl kuné, si Boneiru ke bisa e ku bo e ku bo bèl kuné, whatever. Dus eri nan ta disidí kon nan ta hasi e variante. No, e e ta ei. Ya, e palabranan ta ei. Pero bo ta keda ku e variashon, bo ta kita for di dje. Ántes tabatin un grupo di standarisashon, pero ke men pasó pa papiamentu, e kambio di bai bai Hulanda no tabata un bentaha pa papiamentu. Ke men tabatin e grupo di standarisashon ku ta di Antias. Ya, ora Antias a kai afó, niun hende ta responsabel mas, pasobra ántes e tabata mas tantu bou di Kòrsou, ke men di dor ku ayanan ta traha tur e materialnan, ayanan tabatin e mayoria ekspertonan tambe, ke men nos tabata traha huntu, anto tabatin un grupo di standarisashon ku ta bini huntu, bo ta bisa grupo di ekspertonan, anto ku tabata disidí, oke, di tur paisnan tabata, anto pa ban disidí kiko nos ta bai hasi ku e palabra aki, anto kada tantu tempu bo tin ku hasié. Pero ora ku 2010 a kai aden, e grupo a kai fe otro pasobra no tin Antias pa e kai bou di Antias. Antias tabata pag'é. Anto awor aki no tin Antia, ke men nuebe. Anto Hulanda sigur no ta invertí fásil den papiamentu. Pero komo e promé persona ku tin un master den idioma di papiamentu, jefrou ta sinti bo mes yamá pa kuminsá ku un trayekto asina bèk? Pasobra, ok, nos ta kai bou Hulanda, e idioma papiamentu a sufri bou di e sistema ku nos ta den, pero e por tin tòg un un posibilidat ku por saka bon for di e ménos bon ku a pasa aki? Ok, lo ta un bon idea, solamente ya e fondonan bo tin ku bai wak, pasobra e fondonan tin ku bini un kaminda. Anto awor aki enseñansa ta kai bou di Hulanda. Men nos ta bringando basta duru pa. Wanta papiamentu na skol mes tambe, ke men e lucha no ta fásil. Pero tabata tin un kos, mi no ta kòrda presis kon yam'é awor aki, pero for di Union Europeo pa por bringa pa mantené e idioma madre na diferente isla, paisnan ku ta kai, ku ta parti di un pais europeo. Si tin algu asina, si, si, tin Akademia Papiamentu ta ta hasiendo e trámitenan awor aki pa por bai protehá papiamentu pasobra ku si nos wak papiamentu ta den mesun situashon ku Fries na Hulanda. Sobre todo Hulanda no ta rekonosé papiamentu pero Fries si. Ke men di ya esei ta e. trámite ku nan ta nan ta hasiendo. Anto un kos hopi importante mi ta kere, ya na skol nos ta bringando basta pasobra ku kasi tur hende na kabes ta hulandes. Kiben tur bia di nobo ku mi kara nobo bo tin ku bolbe bringa atrobe pa papiamentu. Bo splika dikon e ta importante, dikon e mester Sí, ten sí, esei. ke men di ya nan a bai asina leu ku awor aki ke men mi ta spera ku lo bin kambio pero awor aki papiamentu tabata semper un materia obligatorio te eksamen. Awor a bini un un manera ku nan ta butele komo idioma di eskoho, bo por skohe papiamentu pa bai eksamen ke no ta obligatorio te final, pero ora bo kaba eskohe nan ta yam'é idioma stranhero. Ke papiamentu ta riba diploma yamá komo idioma stranhero riba Boneiru, Riba un isla, nos idioma materno, nan ta bisa ke ta kai, sí, pasobra nan a but'é pa e muchanan skohe banda di franses, bo no ku skohe, ma nan ta bisa moderne vreemde taal. Mihor e papiamentu awor aki ta kai bou di esei, loke no tin nada lógiko den dje, pero ya, esei ta otro un kos atrobe pa bai bringa. Pero banda di e ekspertonan, kiko nos mes komo pueblo, komo komunidat ku ta papia papiamentu, ku ke pa papiamentu sigui eksistí por hasi? Òf e ta algu ku ta solamente ta kaminda esnan ku ta traha lei, esunnan haltu ta sinta so por bringa kontra dje? Bon, di mes kaminda ta traha lei i nan ta masha importante pasobra i nan tur hende no ta yega, pero mi ta kere ku pasobra si nan ke bai hasi algu, Pa papiamentu lo mester bin un investigashon. Anto e investigashon ei ta pueblo lo tin mester ta den dje. Anto pueblo mes mester ta konsiente pasobra mi ta tende muchu hopi hende ku ta papia papiamentu ku no ta dominá hulandes pero ku ta bisa ku ta hulandes mester papia ta aki bo ta bai hasi ku papiamentu unda bo ta bai ku papiamentu. Anto hopi bia na skol mi ta konsientisá e muchanan ku bo no tin mester bai niun kaminda ku papiamentu. Bo mester bai niun kaminda ku papiamentu. Bo mester dominá bo idioma pa bo bai tur kaminda despues ku òf sin papiamentu. Una bes bo por kontrolá bo idioma, esei a nifiká ku bo sa kiko tur e ophetonan ta, anto bo por kontrol'é outomátikamente na otro idioma. Sí, pasobra bo no tin mester bai tur hende den nan bida ta usa nan idioma komo base pa siña tur sobrá. Ke men bo no mester pensa ku bo tin ku bai afó kuné pa bo bai studia. Bo mester di dje pa bo por studia mihó. Anto si nos ta hopi honesto, nos ta mira ku nos mes no ta apresiá nos idioma, pero na Merka, na universidat, tin tres universidat ku ta duna papiamentu. Anto bon papiamentu, anto ta un merikano ta duna e lès. Ke men pa bo mira kuantu bèrgwensa nos mester tin. Kual a siña esei? Aki nan. Aki nan, el a siñ'é aki nan mes. Anto e ta papi'é tambe? E ta, si bo Juffrouw tende, Nonek. si bo tende e hendenan ku a, e studiantenan por skohé komo idioma èkstra. Sí. Anto nan ta haña ku ta un idioma asina fásil ku nan di wou, no, nos tin ku siñ'é. Sí. Anto ora nan bin aki nan, si bo mira ora nan bin, nan ta bai Kòrsou, hopi nan ta bai, ora nan yega si bo tende nan papia, hopi hende tin ku haña bèrgwensa. Pasobra nan ta bai televishon, nan no ta papia ni un palabra ingles. Papiamentu Como so. mericano. Hasta ora cu nan yega, nan ta bay entrevista, nan ta cuminsa papia ingles cu nan, mi ta papia papiamentu. Nan mes ta para e hendenan, anto nan ta duna nan, nan ta haci henter un un presentacion na papiamentu. Nan a hasta presta di bay den parlamento na Corsou, yega canta himno di Corsou pa e parlamentarionan. Canta himno di Corsou pa nan. Ta bon papiamentu. Bon. E personanan ke a yega di bin Boneiru? No, nan no a bin Boneiru. Hopi bia nan ta nan ta traha ku skol, mi no ta mi no ta kòrda, mi kasa ta Peter Stuyvesant, antes, awor ki ta Alejandro Paula. Nan tin un kontakto ku nan, anto nan ta nan ta bai eur Kòrsou huntu ku e skol, nan ta nan ta bai den kombinashon ku e studiantenan di Kòrsou. Nos a yega di splika kon importante papiamentu ta pa komunidat mes komprondé òf esaki ta simplemente pasobra nos ta nase den dje, bo tin papiento kla? No, p'esei manera mi ta bisa atrobe, bo tin ku kuminsá, nan ta bisa kuminsá na e loke ta konosí pa bo, pa bo bai deskonosí. Nan ta bisa from known to unknown. Ya? Ke men bo tin ku kuminsá na e kos ku ta mas serka di bo, ku bo ta komprondé mihó, esei ta bo base. Ke men bo tin ku siña bo idioma komo base. E promé kos ku bo siña skibi mester ta na papiamentu. Bo mester siña lesa, skibi promé na papiamentu, despues hulandes. Pasobra e parti di sali bai hulandes, Esei ta un lucha ku tur un hende no ta gané. Pero ken ta e persona ku no ta komprondé e tópiko aki ora ei? Hopi hende den komunidat ke ben tur kaminda. Pasobra manera ta bisa aki na Boneiru mes te ainda gobièrnu di Boneiru no tin papiamentu ku ta den lei. Nos tabata den lei di Antia, ora Antia kai afó. Esei tambe kibra? Si, pasobra na na ku e lei kambia un bes. Un bes nan a bai usa esun di Hulanda. Ami tin ku prosesá tur e informashon aki. Mi sa di bo, pero ami si tin ku prosesá nan. Si, ke men gobièrnu tambe tin un tarea di esaki. Pasobra ku si gobièrnu di Boneiru mester pone den lei ku e ta obligatorio, ku e ta ofisial. Pasobra si bo mira bon, tin un kos ku no ta lógiko. RCN, masha bonito nan ta skibi si bo mester komuniká ku pueblo na hulandes, na papiamentu den nan idioma, pero bo sa kuantu sèn nan ta paga pa un hende skibi papiamentu pa nan? Kaminda bo tin mucha di skol, si bo invertí den bo skol, bo tin hende ku ta dominá e idioma, anto ku nan por komuniká. Ke men, ya, mi no sa kon bo tin ku hasi pa hende nan E bebe, pero hopi repartishon hende ta no poko ta, straño. no ta konsiente. Nan a hinka semper den nos den kabes di hende ku bo mester sa hulandes, pasobra si no bo si no bo no por bai studia na Hulanda. Bo por bai studia tur kaminda si bo ke. Ata na Aruba nan a hasi un, nan ta nan tin un skol multilingual awor aki. Kaminda e muchanan ta kuminsá ku base papiamentu, anto nan ta haña tur idioma. E nan ta brua hopi bia ora bo bisa bo ke papiamentu na skol, nan ta brua kos. No ke men ku tur kos mester bai na papiamentu. Papiamentu por ta idioma di instrukshon, pero bo ta siña tur idioma den banda i bo ta haña tur kos ku bo tin ku haña manera bo tin ku haña. Awor e skol multilingual a kuminsá ku e tèst, nan a kuminsá ku e muchanan ku papiamentu, tur kos promé papiamentu, pero na manera di wega bo ta siña spañó, ingles, hulandes, bo nan ta bisa spelenderwijs, na manera di mucha bo ta siñ'é bai dilanti. Anto na ora nan a bai hasi un tèst kompará ku un skol normal ku ta hulandes, e muchanan e a skor hopi mas haltu. Pasobra dikon? Bo ke tin éksito den bo bida. Ke men ora bo bai lesa, mi ke mi por komprendé e kos, ey, great, mi por skibi, mi por lesa. Anto e muchanan ey nan ta bisa ku nan mes ta bira kaweta pa mas, pasobra ora nan por lesa papiamentu, skibi, nan ta bisa, Jefrouw, mi por hulandes tambe, mi por ingles tambe. Ke men nan mes. Mi por mandarin tambe. Sí, anto e, anto lesamentu tambe, pasobra awor aki bo da, bo duna muchu buki, ta meskos ku bo dal e mata. Nan no ke lesa, pero nan ta bisa e muchanan ey si ta hopi. Nan bisa haragan pa lesa. Nan ke lesa pasobra nan ta mira éxito, nan ta komprondé loke nan a lesa, anto nan ke bai lesa mas, nan ke bai hasi mas. Anto rei di mes nan ta bai den tur e otro idiomanan. Ok. Mi di un bai prosesá informashon aki. Rexel, bo tambe? Un tiki? Sí? Bon. Permiti nos bai pa un pausa, ora nos bini bèk nos sigui kòmbersá ku Master in Education, Jefrou Ady Carolina. Bèk un djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Sintonisá Dutch Caribbean TV tur djadumingu mehinta dies or pa Santu Sakrifisio di Misa ku Pastor Morrison for di Misa di Suvi Santu. Habri bo siman ku bendishon di Dios aki na Dutch Caribbean TV. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Na spañó. Bueno, nos ta bek ku nos invitado di awe, Juffrouw Carolina Edy Carolina, Master den Papiamentu, ta e título máksimo den Reino Hulandes i esun ku tene ta sintá den awe serka nos aki. Juffrouw, un pregunta ku mi a haña di un persona, di un televidente ta dikon den nos idioma Papiamentu nos tin asina tantu palabranan ku ta derivá for di spañó, entre otro? Bon, esei ta lógiko. Idioma, idioma ta algu ku ta, ku sa, bo ta krea. Papiamentu a kuminsá dor di e kolonisashon, ku bo ta haña ku hopi hende di hopi idioma tabata bin huntu pa hasi negoshi, anto nan a disidí ku sierto palabranan despues ora el a bira papiamentu esei nan ta keda. Pero e por tin derivashon di spañó, e por tin di portugues, hulandes, pero un kos ku papiamentu tin ku hopi idioma no tin ta ku si bo mia den bo ta skibié manera papiamentu ta skibié. Anto esei hopi idioma no ta hasi. Anto, si nos ke bai, si nan ta puntra over di papiamentu, laga nos papia over di hulandes. Pasobra si tin un idioma ku a fia, ta hulandes. Hulandes tin hopi idioma di otro idioma den ku ni e nòmbernan mi no ta kòrda awor aki. Ke men papiamentu no ta hasi nada malu si tin pa si tin palabranan ku ta bini di spañó, di hulandes, pero echo ta ku na papiamentu bo ta skibié na papiamentu. Anto esei ta diferensha ora bo haña hulandes sin ke aden. Wak e palabra computer. Si mi siña un mucha hulandes, e bai lesa e palabra ta computer e tugu lesa. Pasobra hulandes no konosé e yu. Ya, anto e C-O-M asina. Ke men nan ta hinka palabranan aden di otro idioma, anto nan no ta kambi'é. Anto e hende ta, e hende mes lo tin ku bai siña esei aserka loke ta hasi e idioma difísil. Pero papiamentu, si bo ke skibi computer, bo ta skibi ku K-O manera papiamentu ta pronunsi'é. Ke men no tin nada malu pa idioma fia. Tur idioma na mundu ta fia. Ke men pasobra hopi hende ta hasi, no, hopi hende ta hasi komo si fuera ku si papiamentu fia e ta un krimen. Tur, tur idioma ta fia. Si no nos no tin palabranan ku bo ta haña den yen idioma. Por ehèmpel para manera barbecue òf algu, den yen idioma bo ta hañ'é. Anto, Pero voilà, nos ta sincero si papiamentu ta dificil pa skibi. No, si bo skibi loke bo ta tende, bo no tin problema. Barbecue, B-A-R. Ah, si, a la parrilla no. Tin na papiamentu, pero ta. Si, pero a la parrilla ta zona otro cos. A la parrilla ta e barbecue, ta e cena, grill e ta. Pero den mi cabeza ta significa otro cos. Ya, ora si bo ke, bueno, si bo ke skibi e barbecue ta patras so bo tin problema. Eric. Ok. Bon, den si nos fia na papiamentu, no tin problema ku esei. No, no tin problema pa niun idioma fia pasobra tur idioma ta fia. Ingles a fia. Kòrda bon, hulandes no tabata ni eksistí komo hulandes. Hulandes tabata e hulandes di ántes ku SCH. Hulandes ta hopi nobo. Ke men e tambe ta fia, nan tur ta fia, tur idioma ta fia. Pero ta bèrdat ku papiamentu ta bini for di Afrika, Cabo Verde òf algu asina? Sí, si bo tende e hendenan di Cabo Verde papia, E ta zona mes mes kos ku papiamentu nan tin hopi palabra mes kos ku nos e ta krioyo un idioma krioyo anto ya di mes e afrikanonan a bin di Cabo Verde bo ta haya na Portugal spañol p'esei bo ta haya tur a bin akinan anto ya mi ta kere nan a domina si pasobra tin hopi kos ku nos tin nos reglanan di no. Kiko ta stroba ku awe nos no por domina? Kiko ta e problema ku awe Hende ta hasi e problema. Si nos antepasadonan a logra persistí nan idioma apesar di tur kos, si nos mester kere buki di historia ku awe ainda nos por tin, despues di kuater sinku shen aña. Papiando papiamentu. Pasobra tin hopi otro idioma krioyo ku a nase manera papiamentu ku no ta eksistí mes mas. Terry, dikon awor ke ta sinti manera nos no por tene e batuta anto sigui lucha i gana e guera ei? Bon, nos tin ku gana e guera, nos tin ku gana e ku Hulanda tambe aserka i ku e pueblo tambe. So e pueblo, pa kuminsá e pueblo mes mester ta konsiente ku. Pero kon nos por bai konsientisá e pueblo, juffrouw? Kiko kiko nos mester hasi? So akinan nos tin un plataforma. Nos tin hende ta wak awe, nos ke konsientisá. Ta p'esei nos ta pone atenshon tambe na nos idioma papiamentu, paso ami ta kere, manera juffrouw ta bisa, ku si un hende ta dominá su idioma materno bon, e por hasi tur otro kos. Paso ora e sinti ku mi por hasi esaki bon, su su zelfvertrouwen, su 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 Estima, su propio estima. Propio, si, ya, ta krese, anto e ta sinti ku, ey, mi por, si mi a gana esaki, mi por gana esei tambe. Ok, dus kiko, kon nos mester kuminsá pa konsientisá nos komo pueblo di e importansia di papiamentu? Ya, mi ta kere por hasi hopi kos den pueblo, kurso, informashon, pero mi ta kere tambe skol tin un tarea hopi importante den dje tambe, pasobra ya tin dosente ku ta traha na skol pero tampoko no ta mira e importansia ainda, pasobra nos manera nos ta depende di skol básiko, aya nan papiamentu no ta bai manera mester ta. Hopi bia tin skol ta traha duru, otro skol no ta preocupa, nan ke men laga SGB soluciona e problema. Si, pasobra ku bo ta haya ku normalmente si bo no ta bon den un materia, nan ta bay wak bo kalifikashonnan. Akinan bo ta haya ku tin mucha zeven pa hulandes, acht pa geografia, keseinan, vier pa papiamentu ta manda e VWO. Anto ora yega VWO, ami ta verwagt ku e VWO a drenta. Anto e nana bo ta haña bo ku lucha ku mayornan ke mente ku bo mester tene kuenta ku e mucha ke no hañ'é na skol básiko, anto mi ta bisa hopi bia no ta nos responsabilidat. Pa promé bo tin ku wak unda bo ta hiba bo yu, pasobra papiamentu nos ta nos ta ya nos ta di opinion ku ora bo bin di skol básiko bo tin seis aña ku bo hañ'é, ku bo bo tin e base. Awor no ta nos tin ku bai kuminsá siña be, pero nos ta haña nos den práktika ku ta na SGB e muchanan ta bin siña skibí papiamentu, ta einan nan ta haña ortografia, anto kaminda, sí, kaminda ku esei mester tabata tei kaba, mi ta kere skol básiko tambe tin un ròl hopi importante den esaki pa duna e muchanan e idioma manera e mester ta. Tin skol básiko ku a, bo ta bisa na hulandes bo sa ku kies eieren voor je geld, ke men di nan a disidí ku nan ta bai ku e un otro manera, nan a pidi ami pa duna lès. Na skol básiko tin un skol básiko ku un bes pa siman mi ta duna e muchanan mas grandi ku ta serka di bai SGB, mi ta duna nan lès di papiamentu pa no tin e reklamo atrobe ku nan no hasié. Pero mi ta kere tur skol básiko i ya mi ta kere direktiva di skolnan tambe mester tuma e responsabilidat pa para riba ku papiamentu ta mesun kos ku tur otro idioma pasobra ora e yega serka nos e ta konta gewoon komo materia. Pa bo sifra, ke men si bo kere Igual ku ku tur na kualke ze, hulandes, si, wiskunde, si, kualke si, otro ke men e materia ta ku keda tin. konta te ku di kuater klas sigur, e ta keda konta obligatorio. Anto awor aki m'a bringa na havo vwo anto, ke men no ta tur kaminda na SGB, na havo vwo m'a bringa ku ora bo yega di kuater klas, Papiamentu obligatoriamente mester ta sufisiente, si no bo ta bai nunka minda. Pa hulandes kiko ku bo ta, bo por a skohe pa kualke otro materia ku bo ke, pero esei ta obligashon ku a buta pasobra ku dado momento tin mucha ta bende, ah, mi tin mester di idioma ei, mi mi no hasi nada pasobra mi ta bai kuné tòg, anto nos a buta e komo obligashon ku bo mester tene sufisiente maske ku bo no a skohe pa bai eksamen, pero bo ta sere den di kuater aña bo a sere ku sufisiente. Esei ta un di maneranan pa want'é. Pero e ta, ya, bo ta ripará, tin mucha si ta bira, na skol nos ta papia, ami ta keda, manera di bisa, rèpi. Anto asta ma mi ta asina leu ku den vwo awor aki, mayoria mucha ku tin papiamentu ta hulandes. Mi tin un klas di vwo ku e mayoria ta hulandes ku a skohe papiamentu pa bai èksamen kuné. Men loke ku. Anto nos mes. Yes, nos mes no ta ripará. Anto nos mes no ta riba dje. Nos mes no ta ripará, nos mes ta dje, pero tòg e hulandesnan mes a mira ku nan por usa papiamentu pa nan kaba nan skol. Pasobra ami semper mi ta bisa e muchanan, ora bo ta na havo, vwo, e ta bai pa bo kaba. So bo no ta bira dòkter serka nos, bo no ta bira abogado, bo no ta bira nada, bo ta kaba. Anto bo mira ta bisa nan, skohe kos ku bo ta bon den dje, bo tin bo idioma. Bo tin un chèns ku bo por kaba skol dor di ta hasié bon pasobra e ta hasié un tiki mas fásil pa bo. Pero tin mucha tòg ta skohe kosnan di mas kompliká ku nunka nan no ta kaba sin kai ariba ku mi por usa papiamentu. Enton despues si mi mester di mas kos, semper despues di havo vwo tin asina tantu posibilidat. Pa bo Pero hasi por ta materia. e kambio di mentalidat ku ya kaba nos asina programá ei ku si mi ke bira abogado mi mester tin ekis materia den mi pakete sino sino mi kaminda ta bira mas largu. Pero awendia si bo mira tur e kosnan ku ta pasa bo mester papiamentu. Abogadonan tambe mester di papiamentu pasobra e e kriminalnan no ta papia hopi hulandes. Aki Nos nan tene sigur ku tenda. nan. Ke men di si nos ta realístiko bo mester di papiamentu tur kaminda pafó di skol. Den komunidat tur kaminda mester di papiamentu. Oké, pa nos bin bek na loke Frau splika ku e hóbennan na skol mester kuminsá ku nan for di chikitu. Un tin manera kurso ku por ta un instansia ku fasilitá e fondonan ku tur siman òf tur dia lo tin kurso den kada bario unda e muchanan por bai praktiká papiamentu. Akademia Papiamentu a hasié. Mi mes tin un kolega ku a kaba di duna un sèt di lès di papiamentu den diferente den Rincon, Antriol, keseinan ke men e ta sosodiendo si. E ta haña E ta akohida sosodiendo, ya, tambe? pero si, si, e tin grupo grandi. Ke men mi ta kere por ta esei ta algu ku por, ya, bai propagandá mas. Pero personanan ku ke mas informashon tokante di e fundashon aki unda nan por haña el riba Facebook òf juffrouw su nòmber? Si, via Elsmarie Beukeboom, e ta presidente awor aki di Akademia Papiamentu. Anto ya, via di nan nan tin nan miembronan ku lo por haña mas informashon tokante kiko nan ta hasiendo. Ya, ta interesante pasobra nan ta nan ta hasiendo hopi kos otro mas tras di kortina purbando di trese papiamentu riba e riba e lista. Ok. Ki konseho juffrouw tin awor aki pa mayornan ku tin un hoben na kas? Mester lesa buki ku nan, papia ku nan, solamente papia of lesa buki, mustra nan e palabra, kosnan ku kisas no ta tuma lugá shen por shento na skol, pero kon e ku por kuminsá ku e papiamentu na kas? Ya, e e e mayornan ta kuminsá, por ta bo no ta bon den papiamentu, pero bo no hinka den kabes di bo yu ku papiamentu no ta importante. Ki mester ta un di e kosnan pa promé ki men siña e mucha ku tur idioma ta importante, bo mes idioma tambe ta importante. Tin programanan bo por wak kosnan na Kòrsou tambe tin kos riba Facebook mi ta mira ku muchanan ta ta mi no kòrda e nòmber tin un par di mucha chikit tambe ku ta duna informashon tin un manera un programa na na via masha dia mi no a mira Ta un mucha ku su tata tòg? Un mucha ku su tata ku a duna informashon. Si tin un programa kosnan di mucha asina pasobra ya hopi bia ora muchanan sende televishon òf nan subi YouTube. YouTube of course ta kos ingles so nan ta bai buska. Korant, kosnan asina. I si bo hopi bia si bo mira ku mayornan mes tambe ta interesá den notisia of kosnan asina, e muchanan tambe ta bai hasi e mesun kos. Ke men, ya. Ta kosnan ku por purba. Nos alfabet, A, B, C, D, nos por kuminsá akinan ku e muchanan pa nan sa kiko kada lèter ta i kiko nan ta nifiká, pasobra manera den alfabet no tin E. Pero tin ei. No, di papiamentu di 29, papiamentu no tin 26, di papiamentu tin mas. Papiamentu e e e ku e è ta den e alfabèt. Sí, papiamentu tin Papiamentu tin su mes alfabèt? Sí. Aha. P'esei e ta A, B, C, B, C. D. Anto nos nos tin Q, nos tin Q ku X den alfabèt pasobra nos ta internashonal, bo tin ku komuniká ku tur hende, pero papiamentu no tin ni un palabra ni ku Q ni ku X. Paskiko si Q ta sona K, nos usa Q to. Korekto. Si e Interesante, anto X ta bira S Si X ta bira E K S. E quiz ku nos ta skibi nos ta skibi ku. U E U E. Q K U E Q U E S. Si, bo no por usa ni W tampoko pasobra e W tambe tin su regla ku bo ta skibié solamente na kuminsamentu di palabra òf na kuminsamentu di un sílaba. Sílaba ta lettergreep. Ke men bo por usa e K W I tampoko mas. Asina algu nobo? Ok. Ke men. Wak, ta besei nos ta invitá juffrouw den e programa pa nos por eduká nos mes i eduká pueblo tambe pa loke ta trata e importansia di papiamentu. Sí, anto mi ta kere e ta keda tòg nos responsabilidat. No hopi bia nos ta buska pa wak pafó ken ta hasi kiko, ken su responsabilidat ta di gobièrnu, ta di kualke instituto, pero nos tambe tin un responsabilidat pa ku nos mes, pasobra e ta nos idioma, e no ta idioma di yun otro hende, e ta bo yu tòg, bo yu ta bo tin ku kuid'é, des papiamentu ta nos yu, ta nos tin ku kuid'é pasobra yun otro hende no ta bai stima ni kuida papiamentu mes tantu ku nos lo hasié. Anto mi ta kere esei, awe sigur nos lo ke bai laga bo kuné pa bo kòrda ku ta abo, ami, nos aki den ku ta papia papiamentu, so asta Eric ta papiamentista owendia, mester kuida nos idioma papiamentu pa asina nos por dun'é e balor ku e meresé. Enton tur loke ku bo balorá ta bona, loke bo no duna atenshon ta muri. Des juffrouw masha masha danki pa kompartí ku nos awe mainta, mi ta spera ku Nos por tin e posibilidad cu nos por sinta un par di bia mas cu jefrouw pa asina nos por trece e concientisacion y tambe e importancia di nos idioma. De otro cosnan por ta bay riba sierto reglanan ku nos a ñapa di dje awe meinta pa nos tambe ta konsiente di kon nos ta skibi nos idioma i i kon nos por usa nos idioma di e manera korekto. Masha danki. Danki, danki pa e invitashon. Ya, mi ta spera ku manera bo ta bisa den futuro nos ta bai balorá nos idioma mas. Awor aki pa Reino, pa bes, mi ta e promé master, na na Kòrsou tin, pero pa e konstelashon nobo, Reino, bes, mi ta promé. Ta spera ku tin mas hende ta sigui pasobra tin mas hende ku tabata hasi e estudio. Anto asina ya nos tin algun eksperto den kas mes pa yuda fortifiká e idioma papiamentu. I manera bo a bisa, E kos ta kuminsá na nos mes komo pueblo. Ke men, si nos mes no ta balorá nos idioma, ta ken tin ku hasié pa nos? Des ban balor'é. E mañana nos ta atrobe ku un otro programa sumamente interesante. Nos ta ban riba produktonan personal i di di natural i natural. Des mañana mi ta wara bo ocho ora i meinta pa nos ban kompartí ku nos invitado e tópiko. Aki. Rexon masha masha danki. Nos a dal den otro mesa semper. Be back. Ok bon bon bon. E flou danki mi ama. Sa bo tambe danki pa komparti ku nos. Pasa un dushi dia. Kurpa la un tiki kibra. Pronto rekuperashon. Pa pasa e aña pa bien. Fecha speshal bo ta selebrá awe. Pasa dushi. Kòrda tene distansia sosial si. Te mañan ku poder di Dios.